Биһиги Туркуттан билсэр буоллахпыт Георгийдын. Оҕордохпутуттан биир дэриэбинэ улаатан, биир оскуолаҕа үөрэнэн, миҥиттэн Георгий үс сылаҕа. Оттон мин арааһа төрдүс курсу бүтэрбит кэммэр быһылаата. Ол онно билсиппит иккиэн бииргэ лааҕырга үлэлээбиппит Хаҥаласка үлэһин ньылаҥ лааҕыра баарда оскуолаҕа. Ол онно үлэлиһичэн билсибиппит, ото ол кэннэ уже ыал буолан үс оҕону, түөрт оҕону төрөтөн билигин икки оҕобут уже ыаллар, иккиһиэннээхпит. Түнүр баҕа буоллаҕына көһөн киирбиппит уон хэттейин хыл буолла быһылаах. Хаҥаласка олорбуппут ол иннинэ. Үксэ били дэриэбинэҕэ үлэ суох. Ол сылтан киирбиппит биһи паапабытын батыһаммыт. Паапабытыгар олох үлэ көстүбэтэҕэ дэриэбинэҕэ ол иһин манна пожарный үлэлииртаана мин үлэбин быраҕан тураммын манна киирэммин то кырабаа хамнаска үлэлии сылдьыбытым. Ол сылдьан оттон бу дьиэ туттубуппут. Дьиэ туттан баран биир сыл буолан баран ыалдьыбыта кини бастакы инсулин 2007 сыллаахха. Вот ол инсулин тэһин аһарыммыта. Ол гынан баран үс сыл буолан баран иккистээн, уже иккистээн киирээһинэ ыарахан этэ. Уораҕаҥ тэлэх хаһыппыта. Уонна эти истибэт буолан хаалбыта. Кинини было диагноз состояние после двух перенесенных геморрагических инсультов. Ага. Аны буоллаҕына ити истибэт буолан хаалла инсулин кэнниттэн. Ага. Ну, именно баҕар хас да ыйталаһа дьыппыт, слуховой да аппаратылаһа дьыппыт, вообще туһалаабат. Именно слуховой нербете бардаадыбат да. Ну, если биир полушарията били доруобай эбитэ буоллар иһин эпэрээһи оҥуллуон сөп этэ диир диэбиттэр. Бастаан буолаана левай өттө барар, хаҥас өттө, онтон уҥа өттө аккаастыыр. Икки полушарията иккиэн пораженныйдар ол туохтан оҥоллубат. Табаарыһын маҥнай ыалдьарыгар бииргэ үлэлиһирдьиппиппиһи. Бииргэ үлэлиһирдьэн маҥнай ыалдьыбыта. Манна дьиэтигэр аҕалан биэрэн скорай ыҥыран бастаан бастакы удар охсууларыгар баар этим. Онтон бастакытын оннуга ааһыммыта. Ааһынан үчүгэй баатык үлэлээн бэйэтин оттон кытаанах ханаалаах Георгий инньэ гынан бэйэтэ күүһүнэн хамсанан олорон хаалбакка үлэлээн туран үлэлээн хамсаан киирэн барбыта ону эн бэйэҕин харыстана түһүөххүн диэччибин утуйбакка билиһин диэн билбэккэ бэйэтин аһаммакка үлэлиир этэ онто үлэлии сылдьан иккистээн охтубут этэ. Оны истэн баран кэлэ сылдьыбытым. Онтон куоракка кэлэн баран балыыһаҕа баран эмтэнэн билигин ол кэнниттэн күүскэ ыалдьан баран ол кэнниттэн эмиэ били хорохчон курдук бэйэтэ ыһыктан хааспэккэ күүстээх санаатынан бу хамсанан дьарыктанан кыра-кыраттан хаҕалаан хамсанан тарбахтарыттан хаҕалаан хамсанан бу Күүстээх санаалаах киһи буолан үлэлии-хамсыы сылдьар. Оттон бастакытыгар биһиги бу мин Тибирдьөөлөҕө дьиэ тута сылдьыбыт. Онно мин дьиэбин тута сылдьыбыппа. Онно дьиэ тута сылдьан просто сылдьааран хаддары хыыһа тайанар иһин буолан хаалбыт. Ону бэйэтэбит бэтэбит өйдөөбөтөбүт. Ону мин Түгү дьиэҕэр дьиэм диэбиппин, уһуох барбаппын диэбитэ. Онтон үчүгэйбин үчүгэйбин ин диэбитэ. Уу ини иһэрдибитим онтон. Массыына ыксаамын массыына олордомо диэтигэр аҕаллаҕым. Диэтиттэн бэйэтэ хааман киирбитэ. Диэтигэр да онтон ол диэтигэр киирэн баран охтон хаалбыт этэ. Оту киһи бэйэтэ билбэт эбит быһылаах бэйэтэ ону туора дьоннор итини көрөннөр эрдэттэн эрдэттэн көрөн ону билиэхтэрин сүбэлиэхтэрин наада эбит. Андрейга дьиэ тутуһа дьин охтубута бастакы ото ыалдьыбыта. Онно наһаа иккиһин курдук буотаҕа этэ. Иккиһигэр олох охтон хаалбыта уонна бile хаһыы тыһыппыта. Мин үлэбиттэн үүрэн кэлбитим кыргыттар ыҥырбыттар паапа хайдара буолла дьэ. Ол онно сүүрэн баа кэлбит барын уже кадыр били хырайа кып-кыһыл буолан хаалбыт этэ уонна кыайан хараҕын иин аспакка тугу да истибэппин, тугу да истибэппин диэн хаһытыһыппыта. Оны уже все өйдөтөн кэспит. Оннук этэ Толбалыһаатыр то кинини иккис инсулин кэнтэн, конечно, оноргараан этэ. Кэргэним өлбүтүн кэнниттэн кини биһиэхэ туох буолуохтаах этэ буолла? Өйөбүл, тирэх да буолар этэ, ол онтон кини инсуллаабыт ыарыттан сүрдээх хомойдоҕум дии. Инньэ кэлэммит отто хайдах буолбутуй тугуй диэн оттон ыйыталаһан көрөн баран оттон иһин онтон хороҕор эмиэ арыый буолбутугар мөҕөн бу тоҕо бэйэҕин көрүммэккин диэн хаҥарбыппыт эҥин оттон уонна то туохтуур ба биһиги тирэхпит өйөбүлбүт буолар киһибит маннык ыалдьан хаалбытыттан сүрдээҕин отто хомойдохпут дии хомойор этибит онтон ото иккистээн ыалдьабытыгар олох Үрдээн хомойбутум уонна арааһа бу биһи оҕобут дьэ инбэлиит буолара буолуо диэн улахан арҕыыр этим. Ол саҕана икки кыччыы оҕолоох этим. Ону ол икки кыччыы оҕобун быраан кэбиһэн баран сразу ыллым даҕаны хайдах туойан кэлэр кыаҕым суох этэ. Онуттан иһин хонон иһин бараммын арааһа кэлбитим кэлбитим буолуохтаах. То оннук этэ. Дьоннорбун, оҕолорбун оннуларын буллартаан иһэн бараммын кэлбитим. Оннуттан балыыһаҕа ыалдьа сытарын көрөн бараммын бу кыргыттар эҥин итиирдэрэ кэлэннэр алдьархай көмөлөспүттэрэ да хайдах оҕотоон кини кэргэнигэр элээнниэхпитий. Ол туох да ыраас ыалдьаатын кытта оттон бу эдьиийдэрэ тирэх буолбуттара балта уонна эдьиийдэрэ. Били би көмөлөстөхпүт кэрэммит, түүннэри кэлэҥин көмөлөһөбүт. Уонна оттон ол ол хытаарын билиһин кэпсэтэбит, Георгийдин ону кэпсэттэхпитинэ кини кэпсиир үчүгэйдик. Мандык туох быһылаара баһанаатахха билиһир халлааны кардыыр хытааран дьиҥэ да биллибэт, кыдьыады баҕар түһээбитэ да буолуо, баҕар онтуката хайдаары биллибэт курдук гынан баран кэпсиир эт үчүгэй арыһыт дьабын дии сырыттахпына паапабын көстөбүн дии паапабыт уже уже хуох буолбут арааппыт уонна туох диэхпиний көссөн баран паапата кыыһырбыт дьэ тугунаар манна тиийэн кэллиҥ туохта үчүгэй гыммакка сылдьаарыҥҥын диэн баран хайдаар хоннук гына арахсан хааллыбыт диир онтон кэлин эмиэ кэпсииригэр ол хайда тугу эрэ гыныахпын наада эбит уже били ыалдьан бүппүтүн кэнтэттээх буолуох паапам улаханнык туохтаабыт онон короче тугу эрэ гыммаккабына сылдьар эбиппин тугу эрэ гыныахпын наада эбит диэн олох өйүгэр санаатыгар оннук кыбыс-кытаанахтык киирэн хаалбыт этэ онуттан ол Эмиэ оннук кэпсиириттэн биири кэпсээтэхпинэ холобура кини ол ытаарын эмиэ кэпсииринэн чэ эмиэ үөһэ сылдьабыт диир онно ханна эрэ дьоннор ынырык элбэх киһи баар диир онно чэ төбөбүн дэлби хастылар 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 диир уонна туох эрэ кыракый тугу эрэ запчааһа тиийбэтэ диэтилэр диир онно чэ манта да суох бардын диэн ыыта эстилит это оказывается кырдьык арааһа ол истибэппин туохтаан ранок муттар быһалаах диир онтон кырдьык истибэт этэ араатон запчааһыт истибэтиттэн буолуо А так уонна конечно били кэллэхпитинэ ыалдьыбытын кэнниттэн кэллэхпитинэ кини куруук үөрэ сылдьааччы били маннык ытыы хомуо олорбот этэ постоянно бэйэбитин наоборот күллэрэр үөрдэр онтукатын хаачуй качествотын кили кэниэхэ киниэхэ көмөлөөх атыын куруук ол иһин наоборот биһиэхэ дээрэ куһаамбан настроениелаах кэллэхпитинэ кини олох наоборот дьа настроение бөҕөтө буолан күлэн үөрэн наоборот хайда бэйэҥ өрө көтөҕүүлээх барааччыбыт киниттэн. Кини ханаатын түһэрбэт этэ сөп. Ол хыт-хыт төһө да хыт-хытан эрэн һин бир үчүгэй буолуохтаахпын били эйиэхэ эрһэлэнниэм дуо диэн тыллаах балааччынан били оҕолорбутун атах атахтарыгар туруоруохтаахпын диэн понятиелаах кини. Онтон хору туох бастакы кэнниттэн үлэтиттэн тохтообута да кини эбэтэр халбыы үлэлээбитэ? Бастакы үлэтин кэнниттэн тохтооботоҕо. Үлэлиһичипта больничнайга сылдьан баран үлэтигэр төттөрү тахсыбыта. Онтон иккиһиттэн уже тохтоотоҕо дьэ нетрудоспособный. Буолбута. Онтон билигин холор дьарыктаах уманна холор туохха кэлбитин туһунан кэпсээр. Отон ол. Били хүүрэ көтө сылдьыбыт, доруобай оттон били нууччалыы в самом расцвете сил сылдьыбыт киһи эмискэ барытыттан мэлийэн хаалар буолабат да. Дьону кытта кыайан кэпсэтэр кыаҕа суох. Ханна даҕаны киһи көмөтө суох таххар кыаҕа суох. Ону туох эрэ дьарыктыахха наада диэн бэйэтэ да инньэ диир этим. Мин туһунан дьарыктаныахпын наада диэн. Ол кыайан тобулбакка сылдьыппыт, өр баһан туккуйдуу сатыыр хайдах туох да барсыбат диэн курдук Кыргыттардаахпыт оҕолорбут элбэхтэр, ону атах таҥаһа постоянно на проблема буолар. Билигин да оннукпат да хаҥан атыылаһыахха диэтэххэ нырхыана. Ону атах таҥ атахтарбыт таҥастарын ремонната обувщиктарга иттибит. Конечно, хыана бөҕөнү эппиттэрэ. Элбэх атахтаах оннук бөҕө буолар буоллаа. Ону ол аҕалан хаччы кырыымчык кэннигэр оттон биирдэ төлүүргэ ыарахан курдук этэ. Ол онно хайаабыта кини хараастыбыта. Дьэ улаханнык. Уонна онно манна таһыма диэбитэ, бэйэм оҥоруом диэбитэ. Дьон таһааланан киирэн барбыта. Кыралаан, постепенно. Уонна ити ким үөрэппитэ то үрдээҕин элбэххэ. Ити Павлов Петр Олегович диэн билигин ураҥҥа унтууттуур үрдээх көмө. Георгийга поддержка билэр, билэр опытыттан барытыттан оттон кэпсээн, ырдатан, көрдөрөн элбэххэ үөрэт. Бастаан кини холура бэйэтэ ылсан киирэн барбытара эбэтэр сразу үөрэнэ барбытара? Дьону көрө бастаан көрүөхпүн наада диэн. Аха, то дьону көрүөхпүн, истиэхпин наада диэн ону мин биле тыллаах киһи быһыытынан дьону кытта кэпсэтэбин ба. Онно итиннэ барыахха, манна барыахха диэн били договорись буолан илдьэбин, таһабын, онну көрдөрөн, онтон уже хаалан киирэн. Ото кини инструмена да суох буоллаҕа дии. Туоҕунан туттулларындаан урут балана оҕолор кыраларыгар бэйэтэ уллара сылдьыбыта. Ити күтүөтэ Ларионов Андрейтан көрдөрөн, это үөрэнэн эмиэ уллара сылдьыбыттаах. Онтон иһин баар буолаата дьэ. Уопсайынан талааннаах, талааннаах этэ, билигин да күлэр этэ. Таҥара биэрбитин мин хөпкө туһамматахпын диэн били уруһуйдьуппаа этэ ити. Паапалара ити өттүгэр эмиэ талааннаах баай киһи. Ону аҕатын батан уруһуйдуур этэ. Хаҥаласка билигин клубка, аты билигин баара дуһуа эбитэ дуу, клубка уруһуйдаабыт уруһуйа, элбэх этэ кини уруһуйа. Ону били Таҥара биэрбитин туһамматахпын. Ол иһин арааһа быдьаата быһыылаах дии күлээччи. Дьэ, бүөкү туһунан кэпсээтэххэ элбэх бо. Ити кыһалҕалаах буолан кэлбитэ миэхэ Маны хаҥатык киирэн Ньурбаа кэлэн үлэлииртэхпинэ кэлбитэ ыалдьан суллаабыт этэ. Аны ситэ истибэт иин кэргэнээх буолан кэргэнэ переводтаан иннээн сүбэлэһэн уосунан тугунан да дьарыктаныан наада бу киһи диэн хайааммыт үөрэнэн саҕалаабыта. Бастаан үөрэнэрэ конечно хаҥаттар киһиэхэ Ыарахан бу. Ылла да киһи онно доруобай дьоннор өрөөлөнөллөр. Ылла да хатаабаттар, туонна киирбэтэ. Баҕалаах буолан. Туонна киһиттэн көстөр бу киһи баҕарар ду баҕарбат ду диэн. Холобура мин почти сүүрбэттэн тахха үлэлээтэҕим дии. Ол тухары тэһин элбэх синиктээхпин бу. Онтон ол Георгий көрөөттө тугуйа көмүстэхпинэ тобулу иһиттиэмэ анаабытым уонна баҕалааҕа көстөр этэ. Онтон бу мастаан инструменнэри көрдөртө хаҕалаан. инструменнэри туох инструмент наада буоларын хайдах остуолуттан хаалаан сразу хааладаайбах тутан көрбөтөх киһи Онтон чэ кыра-кыралаан киирэн хороҕор манна кэлэн олорон үөрэнэрэ. Хороҕор дьиэтигэр баран көрдөрөбүн туохтан эрэ мунаардаҕына. Оннук холобура чэ киһи этэ хараады ылынар киһи ылынар ба. Элбэхтик быһаара сатаабатаҕым, биирдэ кэтэһэн көрдөрөбүн, маннык диэн. Оттон ман тугу эрэ өйдөөбөтөөттөн хат кыбыстыбакка хайаабакка ыйытар. Онон бу түгэни көрөм диэххэ. Дьэ бастаан ыалдьарыгар олоһотарыгар били мээнэ этэ олох мээнэ хаҥарар интэриэһинэй баайтык олох хайда эрэ атыҥыраабытым оттон олонно хэниэтэ да уһуох кыайан турар илиитин атаҕын чувствуйдаабаппа Аны туох оҥорон маамам туох оҥорон ыыппыта били бэс иҥнэтинэн настойка. Ол онтон хайдара сэниэлэммит курдук буолбута бастаан. Аха. Онтон уже постепенно хаста онно манна эмтээтэхпит куоракка куоракка хаста да баран кэлбитэ. Реабилитация дьэ постоянно сылдьар буолар, постоянно. Постоянно дьарыктаныан наада, постоянно дьарыктаах буолан наада. Дэлэҕэ даҕаны этиэдэн блин бу бүргэһинэн илиитин хаста да анньынан кэһэр оны күлэрэ. Шилотерапия диэн баар эбит, дюфейтерапия дии холобура диэн күлэр. А так балан эти Кини бэйэтэ дьарыктанар оттон специальный турник оҥостон, велотренажер балта Дуся ылан велотренажер бэлэхтээбитэ, ол онно постоянно эмиэ дьарыктанааччы. Уонна то чааһынай дьиэ олорорбут быһыытынан дьиэ иһигэр таһырдьа киирэр тахха сылдьарбыт. Үс өһүгэр бууксанан Ытынан кээспэккэ. Ытынан кээспэккэ. Атахтаҥа ремоннуур. Билем биле материал бытын иһин уопсайынан биһиги онтон мантан бартылабыт Дьокуускайтан, Хурунабыт, Уфааттан, араас хоҕуруу иһиттэн. Ону уопсайынан бу паапабыт дьарыктанарыгар семья бүтүннүү төһүү күүс болар боллахпыт. Биһиги бэйэбит иккиэммит эрэ үлэбит буолбатахпа. Оҕолорбут эмиэ туох баар булааһын талааһын барыта кинилэр үрдүлэринэн холобура куораттан ылан ыытан хайаан атах таҥаһын ремоннуругар үксүн набойканы молния тигэр аһа обтяжка каблука диэн кобулук тириитэ дьаммытын ону уларытар онно унтуулларар Дьэ, в основном итинник. Аны бу биэрэҕин кэнниттэн кини өссө бэйэтэ туох тугунан хайаатаҕа диэн оннуттан көрөн бэйэтин хайыннарда да. Вот интернет хаһаатар постоянно YouTube онно били биһиэхэ хибээс үчүгэй наһаа үчүгэй оһоҕардаана DVD дискэннэн хурунан ылбыта били мастер-класс курдук биллиилээҕэ бывшиктартан ол онон көрөр этэ постоянно Аха, туонна этэрим курдук унтуоһуттарга, обобщиктарга эмиэ сылдьар. Дьокуускайга холобур Хардаана фабрикаҕа сылдьан үрдээх айаҕа сүлэһиттэр бааллар онно сүбэ-ама биэрбиттэрэ. Уонна бала быйыл туохха бара сылдьыппыт. Саха бултарга. Саха бултарга киирэн эмиэ көрөн истэн таххабыт. Оттон барытыгар били дьон үөрэ-көтө көрсөр. Бу инбэлиит киһи диэн били хайаабаттар. Туора көрбөккө наоборот поддержкалыыллар эбит уопсайынан. Оны хүбэма биэрэллэр. Хардаан фабрика уолаттарын ордук бэлиэтиэм этин. Олох билбэт киһилэрэ буолла билбэт киһилэригэр туох баар ол аҕыйах мүнүүтэ көссөрбүтүгэр маннык гынаар итинник гыннан диэн мин переводчик мин буоллаат ону үрдээн хүбэлээн олох убайдыы бырааттыы курдук сыһыаннаах үөрэн көтөн тарҕаспыппытын Онтон били еще бай маннык нууччалайтаха высказывание бар дибит да, туох этии бар. Мы все родом из детства диэн. Туох баар билигин олоххо олорорбут, хаһан эрэ биһиги ийэбит, аҕабыт, дьоммут эргэбит, тулалыыр дьоммут эн барда били оҕо эрдэхпитинэ урбуттара, онтукабыт хайыннаран, били кэлин биһиэхэ олук буолар. Били любой ханнык баҕара түгэҥҥэ диэбит курдук дии. Ону это били иитии чааһынан ол хаҕана били кыра сылдьан даҕаны кэнэ эдэрдэ сылдьан улаханнык били оннук токкуйдаабыт этим бэйэм учуутал быһыытынан билигин кэлин эбээ ийэ эҥин буолан бараммын арый атыннык итэллэр эбит дии санаатым сөп биһини буоллаҕына туох диэн хас биирдии киһи бэйэтэ маннык дьарыктаах буоларыгар бэйэтэ бэйэтин хаататыныахтаах бэйэтэ бэйэтин тугу эрэ булан үлэлиэхтээх эҥин диэн оннук ууруллар эбит билигин өйдөөн көрдөхпүнэ сөп элбэх оҕолоох ыал буоллаҕына бэйэ-бэйэҕин туохтаһа үөрэнэн хаалаҕын дии уже истэ үөрэнэн хаалаҕын эһэ бу киниэхэ бу маннык наада эбит диэн халайа да үөрэнэҕин ону көмөлөһө да үөрэнэҕин онтукаҥ эмиэ барыта маннык ууруллан бу дьиэ кэргэн диэн хаамай били тирэхпит киһи тирэҕэ төһө даҕаны туох да буолбутун иһин бу кинилэртэн тирэнэҥҥин дьиэҕиттэн тирэнэҥҥин бу барыта тахсар диэн үөрүүҥ хомолтоҥ барыта бу дьиэттэн тутулуктаах буолла дии дьиэ кэргэҥҥиттэн диэн онон бу Георгий буоллаҕына үчүгэй баайдык бу Наташатын көрсөн үчүгэй баайдык оҕо уруу тэринэн дьиэ туох тэриммиттэригэр уонна манкалар барта били эмиэ олук буоллаа дибат да аха инньэ гынан бу ыаддьыбыт кэмигэр бу мантыкаты киниэхэ эмиэ тирэх буолбута буолуо дии саныыбын хэп үчүгэй баай кэргэни кини кытары таптаһаннар бу харыстаһаннар оҕолорун үчүгэйдик иитэннэр онтукалары ыаддьыбытыгар кэннилэринэн хайыһан кээспэккэлэр, бу бэйэлэрин кинини өйдөөннөр игин бу үчүгэйдик олороллор дии саныыбын. Оннуттан, конечно, били кыра эрдэхпитинэ оннук дьарыктаабыттара эмиэ били тугу эрэ кыныахтаахпын, дьоммор көмөлөһүөхтээхпин игин диэн санааттан оннук бу Георгий бу күүстээх санаата кыра эрдэҕиттэн имин баар буолуо дии саныыбын. Отон дьоннордоох буолан эрэллээх табаарыстардаах буоламмыт уонна то хаам тирэхпит оҕолорбуп оҕолордоох үчүгэй дьоннордоох көмөлөһөр табаарыстардаах буоламмыт оттон бу этэҥҥэ тиийэн кэллибит уонна паапабыт этэрин курдук ото биир тыыга олорон икки это нөҥүө маҥаа эрдибэтэхпитинэ биэрэкэ тиийиэхпит диир. Бүкүнтүн үлэлээтэниҕимтэн идигибу ханаактананат Мин курдук дьоннорго элбэх күүн уол ханан күүн баара.